Natural Samoa water, the taste of nature. Ia, le ipu, le afioga i le Palemia. Ia, ava le ipu, aua le afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Ia, ava o koe, ia, o le a magoe i nei, umi taualumaga o le tatou aso, faafetai le faatolafai ava, faafetai le faaaloalo ma le faatamalii. Manuia le aso. Malietoa, o lau segaula lea, o le a ou foi i Savaii. E le aoga ona toe au tapui aga o le taeao, aua o lea ua malu maunu Fogatiaseu o alii. O lea ua tufala le lafo ae silasaaga tautai alii, aua ua atoa usu taeao e ono, pei o upu ia Fuluula le Matoto. O le taeao lenei, e te tulai ma le faaaloalo e fai ma fofoga o le Afioga i le Minisita o Tupe, le Afioga i le Sui Palemia, le Sui Minisita o Tupe, tainane le Matagaluega o Tupe, matou te ofo faatalofa atu i le paia ua sasao nei, tusa o le faamoemoe na tuupoina i lenei aso. Le sua lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga na faafeagaiga na faanoi le lagi, ia aua le tatou afioaga nei, afio o Aiga Taulagi, tainane le afio o lau Afioga Tuigamala o oe o le Maopu o le Tuiaana, o le ua na faalanumaveave, tainane le alaalatai o le Falefitu o oe na alii o aiga i ai le usoga a Tutuila ma Ape. Tainane le susu o lau susuga, le afio o lau Afioga i le Palemia o Samoa, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, Afioga i Ofisa Sili o Pulega, tainane le tuaau ma fuamalu, aufaigaluega a lo tatou Malo. O faatalofa foi i le paia sauoo o aiga ma tapaau, tamalii ma failauga, faletua ma tausi le saofaiga maualuga a sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, tainane talavou ma le malosi o le tatou atunuu ua mafai ona titi tonoa i Fogalefatu nei o tua o Maauga ma Nuuausala, tusa o le faamoemoe ia o le tatala aloaia o le taiala ia mo le lumanai o le tatou atunuu. Paia mai lava i le faletua Masaga, ia o le fale Tauaana, tainane fale Latai ma Samatau, ia aiga i le tai, tusa o fuafuaga o lenei aso, lea ua tatou titi tonoa i le maota o le Ekalesia EFKS i Fasitotai nei, taoto ia faamaene o tai loloto. A o lenei itula, tau ona matou faaila ma matou faapea atu, afifio mai ma tala mai o aao i le faamoemoe o lenei aso. Se taimi, se itula o i luma, ia ona pau lea o le tanoa faalele ma le saunoaga autu, e le gata e faaila ai le faamoemoe o lenei aso, a o so outou matupalapala, peitai, faigamea o le atunuu, e ao lava ina mua mea i Matautu-sa. Tatou tapa tulia le tata, Le ala lea matou te valaau atu ma le faaaloalo i lau susuga i le faafeagaiga na faanoi le lagi, lau susuga Reverend Eric Mulitalo, mo le tatou sauniga ma le tapuaiga amata. Lau susuga i le faafeagaiga. E manatu o lea ua maea ona paelago paia o lenei taeao. Ae tou ia ina ofo alofa atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, i lenei mamalu. Afio lau Afioga i le Tama o le atunuu, lau Afioga i le Palemia, afio foi le Afioga i le Sui Palemia, le Fofoga Fetalai, Minisita o le Kapeneta, Sui o le Palemene o Samoa, tainane Samoa ua potopoto. Omaia se i o tatou tapuai i le Atua. O le a tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua tala mai lava i le lagi le mamalu o lau afio lo matou Atua, ua molimau le vanimonimo i le mamana o au galuega. O la matou foi lea le Alii e talatala i lou paia ma lou faamaoni, i lo matou ola ai i lenei lalolagi. Ua matou i ai faatasi ma lou atunuu i ona taitai, e oo lava i le lavaloa o lenei mafutaga ma le loto faafetai i lenei taeao. Aua ua e fagua lou atunuu i fanuga lelei, tofaga o le pogisa ua mou atu. Lenei ua maleifua mai i tofaga malie, o le alofa ma le agalelei o lau afio, ua e tapuaaoina ai le soifua ma le ola o lou nuu. Viia lau afio. Matou faafetai tele le Atua i le ola, le malosi, a ua faitauina foi lenei aso i aso o lo matou ola. Viia lau afio i faamoemoega ua faataunuuina. Pei ona tofa i ai taitai o si o matou atunuu, sailiga manuia aua Samoa ma ona tagata. A o le faatautaiga o le Malo na to mai lagi i lau pule lo matou Atua, e afua ai lenei taeao matagofie. O le faamoemoe sa taumate i le ete, na loloma i lau afio pe tua ma ni a, aua o i ai foi e tuavale o le ala, o le maafiti, o le maa faalaveaao o le Alii. A o le viiga i lau afio i lenei taeao, ina ua matou feiloai ma ofo alofa faatasi i le agalelei ma le alofa o lau afio, viia oe le Atua. Faafetai o lo o manuia si o matou atunuu o Samoa, mai lava i lona faauluuluga e oo lava i se toe tagata, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, taitai o nuu, o aiga, e oo lava ina ia matou fanau. Viia lau afio i faamoemoega uma, aemaise o le manuia faasafua mai o lau afio mo Samoa. Ese lava i atunuu e tele o le lalolagi, o toafilemu pea. E ui ina i ai foi faafitauli ma le suiga o le lalolagi i lenei vaitau, a ua matou viia lava oe le Atua ona o lou alofa ia Samoa. Ua malu tapuaaoina pea lo matou ola, ina o e tautoaluaina pea taumafaiga uma lava, ia viia oe le Atua. Faafetai ua aoaoina i matou i au Afioga Paia. Faatonu folau lo matou ola, aemaise le faatautaiga o le Agaga Paia o lau Afio, silisili ona o Keriso, ua ia faatauina lo matou ola agasala e ala i le taulaga e tasi ae afe na ofoina mai ai lona soifua mama ma le atoatoa. Tumau ia i lau Afio le viiga e oo lava i le faavavau. Paga lea le Atua, leai lava se faiva e asa ma se maumau. Silasila alofa maia ua e alofaina i matou ma lou atunuu i le alofa e silisili, a ua fai lava i matou ma fanau o le fotu o le aga masese. A ua matou toele ma toese faatasi i lalo ifo o lenei malu. Le Alii e, faamagalo Samoa. Faamagalo i matou uma lava i le toto o Keriso, le taulaga na tapena ina ia faaola i le tagata ua pau i le agasala, toe avatu ai i matou i le mafutaga soofaatasi ma lau afio, ia viia lava oe le Atua. Faapalepale mai lou alofa, tuumumusuina pea i matou i le mana o lou Agaga Paia, ina ia matou ola lava ma le mautinoa o le siliaga lava oe o mea lelei uma. Le Atua alofa e, silasila alofa maia i lenei taeao ma le faamoemoe o sauni ai le Matagaluega i ona faatautaiga. Leai se mea e mafaia e le tagata pe a aunoa ma lau afio. A ua matou tatalo, faapaia mai, faamanuia mai, tatala mai le tofa faale-Atua, ia malamalamaina fuafuaga uma ua faataotooto, fai lava ma viiga o lau afio lo matou Atua. Tatalo e te faamanuia ia Samoa, le tapuai faafogafoga mai o le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, tainane foi o Sui o le Fono o Sui Tofia ma o latou masiofo. Ae a le Afioga i le Palemia, le Sui Palemia, le Fofoga Fetalai, Minisita o le Kapeneta, Sui o le Palemene o Samoa ma lona aoao le Alii e, ia e faamanuia ia i latou. Ia utu pea le salefu mai le tofa faale-Atua, aua lo latou valaauina mo le manuia o Samoa. Agalelei lenei mamalu ua matou potopoto. Ia matou faalogo foi ma le manino ma iloa le uiga o lo matou faamoemoe, ia taape foi le tagata ma lana ua e faasino mai. Matou tatalo Tama e, tatou ma oe i lenei aso i fuafuaga uma, a tatala le fili alii, tuuama le fua ma faaiuina lenei polokalame, ia taape lava i lou alofa tunoa lenei mamalu. Tulimuliauina lo matou ola i lou aao agalelei, leoleo ma puipui matou i luga o ala, ina ia tau i manu faiva e foi le viiga i lau afio. O nisi o matou tatalo le Alii e, faatasi ma le tele o tatalo i le loto ma le manatu o le tagata, faia lava lou finagalo lo matou Atua, ae aua o matou loto. E ala ia Iesu faaola lo matou Alii ua tatalo ma ole atu ai nei. Amene. Faitauina o le Afioga Paia a le Atua, ua foi sina mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei taeao. Maua mai le tusi le feagaiga tuai i le perofeta o Isaia i lona mataupu muamua, ou te faitauina ni nai fuaiupu mai le fuaiupu e 10 seia fagata mai i le fuaiupu e 20. Faafofoga maia ua fetalai mai le Alii i ana Afioga Paia. O lo o faapea ona fetalai mai le Alii. Se a ea le aoga ia te au a outou taulaga e tele? Ua ou fiu i taulaga mu e fai mamoe poa ma le gao o manu pepeti, ou te le fiafia lava i toto o povi poa taanoa ma tamai mamoe atoa ma oti poa. Aua ne i tou toe aumai taulaga le aoga, o mea manogi e mu e inosia lea e au. O le masina faatoa vaaia ma le Sapati ma le talaiga e faapotopotoga ou te le mafaia lava, o le agasala lava lea o le faapotopotoga lava. A outou faaloaloa mai outou lima, e aloese ou mata ia te outou. E ui lava ina outou faateleina tatalo, ou te le faalogo ai lava. Ua tutumu o outou lima i le toto. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, ina fafano ia outou, ina faamama ia outou. Omaia, ina tatou filifili ia, e ui lava ina pei o ofu mumu a outou agasala, e sisina ia e pei o le kiona, E ui lava ina mumu ia e pei o le ie ulaula, e avea e pei o fulufulu mamoe. Afai tou te gauai ma outou faalogo, tou te aai ai mea lelei o le laueleele. Ae afai tou te le mafafai ma outou fouvale, e faaumatia ai outou i le pelu, auā ua fetalai mai ai le fofoga o le Atua. O sina mafaufauga faaleagaga aua le faamoemoe o lenei taeao. Fai ma matua o mafaufauga i lenei taeao le fuaiupu 18. Omaia ina tatou filifili ia, e ui lava ina pei o ofu mumu a outou agasala, e sisina ia e pei o le tiona. E ui lava ina mumu ia e pei o le ie ulaula, e avea e pei o fulufulu mamoe. O le auau o mafaufauga o lenei taeao, omaia se i o tatou soalaupule. Come now, let us reason. O le soa o le pule, o le manulauti e faamaite mai e le Atua. O le mea mai le Atua e taiala ai le ola o le tagata, ina ia ola ma le mautinoa i mea e manuia ma saoloto ai. O le soa o le pule o le fetufaaiga o lagona ma manatu, ina ia maua le tasi ma taoto i lagotonu ni faaletonu e ao ona faaleleia. Masani ai aiga, o nuu foi ma atunuu e malamalama i le Atua, e latalata le ola i le Atua. O le soa o le pule e iloa ai ni taitaiga lelei, a o ni pulega lelei ma le faafoefoeina i le tofa e silasila mamao. O le soalaupule e maopoopo ma lelei ai le gasologa o ni taiala mo le manuia o mafutaga. Lea foi e tautala Isaia i lenei taeao i lana tusi na ou faitauina, o lo o emoemo mai ai pea malama o le alofa laveai o le Atua e afua mai Lona alofa tunoa mo Lona nuu agasala, o le nuu ua fulitua ia te Ia. Lea foi ua toe ave i ai e le Atua le isi avanoa faaauro e omai ai e toe filifili ma toe soalaupule faatasi ma Ia. Ua iloga iuga mautinoa o mea nei o faamasinoga pe a taunuu. A lea o le faasala o le faamanuia. Ae omai se i toe talanoa, se i toe timata le upega ma toe afua se taeao fou. Fai se tagata fou ma se olaga fou. O natunatu ma nafinafi ia o le alofa tunoa le mavae o le Atua mo Lona nuu filifilia, aemaise ona tagata faatuatua i augatupulaga uma. Fetalai le Atua e auma pesega malie ma le alalaga leotetele o le sisii o lima, e auma taulagamu i manupepeti ma sauniga o masina faatoa vaai, ua inoino i ai le Atua. Ua ia le fia silasila i ai. A o le taua lea o le fetalai o le Atua, faamama ia, fafano ia o outou lima. O le fafano, o le faailoga o le faamamaina, o le tu ma le aga faale-Atua na amata e lo tatou Alii Faaola i le apa fafano ma le ie soloi. Le taua lea o le Salamo, ma fai le alofa i tagata uma, aemaise i e ua sauaina. O le valaau e omai e talanoa, filifili ma soalaupule o le mea faale-Atua. O auala ua faasino mai e sort out ai le olaga e manaomia ma tausaafia i le silafaga a le Atua. Le ausoe, E manatu o le faamoemoe taua foi lea o laualuga i le faamaloulou mai o le paia o le Malo. Afio mai lau Afioga i le Taitai o le atunuu, lau Afioga i le Palemia. Afio mai le Afioga i le Sui Palemia o Samoa, afifio Minisita o le Kapeneta ma le maualuga o le Matagaluega e fitoitonu i ai lenei taeao. O tasi le tau Samoa e, omai se i o tatou soa le pule ma se i faailoa taiala o le manuia o Samoa i le lumanai. Faafetai i le tofa ma le uta mamao i lau Afioga i le Taitai, aemaise le Minisita ma le Matagaluega, tainane le Malo o Samoa na faamaite ai lenei faamoemoe taua, ina ia le toa i nuuleaga le sa o Samoa i le lumanai. O upu e masani ai, e lelei ona faalavalava le manua ae le i siimai, ina ne i toe oto ane le pulou ua to timuga. Le tofa lea ma le faamoemoe lea, ina se i o tatou soalaupule ma faailoa le manuia o Samoa, e le alofa lava lea o le Atua mo i tatou. Faafetai le tapenapena. Faamalo le uta mamao ma le silasila tutuuloloa i mea lelei mo le manuia o si o tatou atunuu ma ona tagatanuu. E i ai le talitonu, o mea e faamaite ma mea e soalaupule faatasi ma le Atua, o mea manuia ia e le siligia. Paia e o Samoa ua potopoto i lenei taeao, amuia tatou, amuia foi lo tatou taimi, o lea ua tatou vaavaai i ata o le manuia o le Atua, o le ata lea, aua o le faamanatu a le Atua i Lona nuu, o le feau foi lea mo i tatou. Tatou saili i le Atua e maua ai manuia ma taunuu ai le manuia faamoemoe. Tatou tiu faapei o le tiu a matalaoa e tiu ma afifi, ae ae le amanu ua ulu, aua e lelei ona tatou femalamalamaai faatasi i nei polokalame ua faataotooto e lo tatou Malo, tatou te ola foi ma soifua ma le mautinoa o le soalaupule o le aga faale-Atua. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao ma le faamoemoe o le polokalame i lau Afioga i le Minisita, tainane Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Tupe, ia alu a ma le mana o le faasoa o lenei aso, lele foi le gogo ma siana ia, matou tape ma le mautinoa. Tu ma le le ni ao i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Aua ne i i ai ni tuatafalu, ma ia maua le soifua laulelei aua lo ulua valaauina. Lagi matafi i lau Afioga i le Sui Palemia, aemaise le mamalu Minisita o le Kapeneta ma sui o le Palemene. Ia faamanuia le Atua i lo outou sagai mai, aua le tautaiga o le foe o Samoa mo a taeao ma i e lua. Iesu Keriso o le faaao o le Ekalesia, ua ia aoao mai i tatou ina ia saili i lalo malo, tatou te maua ai le mautinoa pe a soalaupule faatasi ma le Atua. Tumau ia te Ia Lona viiga, nei e oo i le faavavau. Amene. Tatou pepese i le pese a le Lamo Sa e 144. 144, le pese. Yes. tatalo. Faasoa mai lou Agaga Paia i le faamoemoe o lenei taeao. Aualiitia mea uma i lou mamalu lo matou Atua e. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Keriso lo matou Faaola, ma le mafutaga ia le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ame le tuufaatasi ai outou aao e ave se taulaga pati e le gata e faafetai ai le agalelei o le Atua, aemaise o le tapuaiga i lenei taeao. Manatu o lea ua maea ona sii ma tuu e pei o le toga e faamemelo i ai le tatou afioaga nei. Tainane foi ua togi patau le ave e pei o upu e fai i le ulu tautogia ia Atua, le viiga ma le taulaga e pei ona saunoa i ai le susuga i le faafeagaiga, faanonoi le lagi, ia aua lo tatou nuu e pei ona taumafai atu ai se tala ua taeao ua fano, ia a o ni taulaga tagata, taulaga soifua, lupe faalele foi aua le afio o Aiga Falagilagi, Aiga Sa Tuala, le lagi, ia aua lo tatou nuu e pei ona taumafai atu ai se tala ua taeao ua fano, ia a o ni taulaga tagata, taulaga soifua, lupe faalele foi aua le afio o Aiga Falagilagi, Aiga Sa Tuala, afio foi ia Falenaoti, alo o Vaafusuaga, ia tainane le susu o Sua, ia alaalatai le matua fetalai ma le mamalu ia Samuliaga. Ae a le tapuaiga i le afifio o Samoele oi, le alo o Lilomaiava o le Maopu ma le Matua, ia tainane le alaalatai o le Falesefulu i ai le Atitogia. Manatu lea, fai ia le faatauvaa e fai ma fofoga o le tatou Malo, le Taitai o le Malo, tainane o le saofaiga mamalu nei, le malu tauee o le Maota nei, faaleo ai le agaga faafetai tele i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi, tusa o le upu folafola ma le tapuaiga i lenei taeao. Faafetai to matau, faafetai faalaeiau, faafetai mo le manavaaga paia, faafetai saunoa faaleagaga. O le tatalo a le Afioga i le Taitai o le Malo, tainane le mamalu ua ee nei, ia avea le ea o maota ma falealii, ia o autalaga foi o Fogale-fatu o Tua-ma-auga ma Nuuausala, e fai ma faasiligamalosi, ia aua le faapunapaulia ai le feau ma le galuega a le Atua, faamamao ni lagilagia ma ni tuatafalu, faaatoatoa le malosi i le tino, le mafaufau ae sili le faaleagaga. E masani upu faifai matua o le soifuaga ma le olaga, e mamalu lava le aganuu i le talalelei, ia ae malu le talalelei i le aganuu. O le fesili, faapei ona mamalu ona malu le talalelei i le aganuu? O atatu ma ataaga, o le amanaia ma le faaaloalo. Ua saunia foi e le Afioga i le Minisita o Tupe, ia, aemaise o le tatou Malo, ia le faaaloalo lea e amanaia ai le sao taua, ia, o lau susuga i le faafeagaiga, ia, tainane o lo outou aiga Sa Levi, Tama Faasau o le Lagi, e tusa o le polokalame o lenei aso, ia, ma le tatou nonogamanu i le Atua. Ae le i oo atu i le saunoaga autu, o lea lava na faailo le fogatia i le taeao ua fano i le faaaloalo maualuga i le paia o le tatou afioaga, aua le afio o Aiga Taulagi, ia tainane foi le afio o lau Afioga Tuigamala o le Maopu o le Tuiaana o le ua na faalanu maaveave, tainane le alaalatai o le Falefitu, o oe na alii o aiga i ai lo oulua toalua, le usoga a Tutuila ma Ape, e ala i le luma avasii ma le faaaloalo maualuga e masani ai le tali lumafale a Samoa pe a oo ina tatou fesagai. Ua le tuua lava lo outou amanaia o le sii mai o le fala siigata o le tatou Malo, tainane o le faamoemoe o lenei aso, ia o lea lava ua suatia ava e le soona suatia, e le soona tala foi seia vagana ua fesagai tupu ma fetaaloloai feau ma le galuega a le Atua. Na i ai lea o le manatu, taua ina matou faailo le fogatia, se taimi mulimuli ane, ia ona taumafai atu lea o se faamatalaga, ia o se faaaloalo foi a le tatou Malo e tusa o lo outou faaaloalo maualuga. Ia, o lea ua tatou oo mai i le saunoaga autu o lenei aso, Pei lava ona saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo, fatia ua sola, ia, o le tatou Malo mo tagata, ia, mo tagatanuu uma o Samoa. O lea ua outou silafia ma outou faafofoga, sa faailo i Apia le tate, le tulaga o le faamoemoe o le faalauiloaina mo le taiala o le atinae o lumanai seia afifio mai tatou fesagai i tua i maota ma laoa, ia e faigofie ai foi ona faailo lo outou finagalo le tulaga ua taoto i ai le taiala mo le atinae ma le lumanai manuia o le tatou atunuu. O lea, ia te au leva ma le faaaloalo tele, ou te valaau atu ai i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, mo le saunoaga autu o lenei aso. Lau Afioga i le Palemia. Ou te taofi o lea ua maea ona paepaeulufanua le tatou taeao ma le aso. E ala i le fofoga o Palauli, ia e faataoto ai paia o sa ma faiga o lea ua malutauee i le maota o le galuega, ua o tatou aofaga potopoto ai i lenei taeao manuia. Samoa lava ia e maota tauave ma laoa tauave. O paia o faamoemoe o le aso aua le Faleaana. Paia e tumau aua lea ua tatou tapu faatasi nei i Fogaa le fatu o lea ua maea ona faalupe ma faalagi. A o paia e tumau aua e afifio ai aiga e fia o Samoa. Paia o le Aiga Sa Tuala, paia o le Aiga o Mavaega, paia o le Aiga Taulagi, paia o Aiga i le Tai ma le paia o le Aiga Tauoaana. Ona ou faapea lea, o paia Vaifoa seia paia le olo i Mafafa, o sa ma faiga o gao nafa o le Tuiaana ua oo. Se i vaeane lo tatou vasootuli ia Seela ma Latai, o le fale lea na faafailele ai le tama a Satuala. O paia sausaugata na lea ua malutauee i le aso. Peitai, o lea ua ifo mai le fuiniu le lapalapa i le maota o le galuega. O le maota i Fogalefatu nei, o tuliga ia o Samoa ma lona faavae, ina ua ae le faalelegafulu o tatou matua, Matagiu Feagaimaleata, Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Nafoaga, o malae ia lea ua fai nei ma tapasa e faavae i le Atua Samoa. Fai mai le mau mo le lumanai, a alu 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 le tatou faa-Samoa e le toe malu. Tatou te malu i le maota lenei o le galuega. O le maota ma le faavae papa ua finagalo i ai o tatou matua, e aumai le Atua e fai mo ta faavae. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo nei taeao fou lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Elika Mulitalo, le faletua ma le Ekalesia, tainane faafeagaiga taulagi uma le ituaiga Sa Levi ua tatou mafuta i lenei aso. Faatalofa atu i le paia maualuga Samoa ua potopoto, aua le paia o Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Vaeane upu taoto aua le tatou Faleaana. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou Malo i ona tulaga faalupe, i o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, i o lau Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, tainane paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega e fitoitonu i ai le aso ma le faamoemoe. O lenei taeao, fai lou leo e fai ma fofoga o le tatou Malo. O le faeao na fauao faupo ma moe manatunatu i ai, ina ia i ai se taeao fou tatou te fesilafai ai faapenei, ona o fuafuaga alualumamao a le tatou Malo i tulaga mo le faafoefoeina o le faalauiloaina o le taiala o le lumanai manuia o Samoa 2026-2027 i le 2030 i le 2031. O lo o atagia i le taiala o lenei faavae ma le mafaufauga o le tatou Malo filifilia e faapea, e le mafai, le mafai e le tatou Malo ona toe atinae toatasi le atunuu. E tatau ona i ai uma le pulupululima a Samoa atoa. Paia o le Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, taitai uma o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa, tainane Samoa atoa le pule mamalu a alii ma faipule, ma tagatanuu uma o Samoa, ma le Malo, ona le pine loa lea ona tau lau o le faamoemoe lenei. O le manulauti sa fofola i le tatou Malo Tutoatasi na mavae atu le la vaiaso, Samoa ua tasi mo se amataga fou. E le mafai, le mafai ona toe toso pito tasi se faalau. Ua talitonu le Malo afai e le lalago faatasi le atunuu i le pule mamalu a alii ma faipule, tainane le Ekalesia ma le Malo, e le mafai ona tatou taunuu i taunuuga lelei e tatau ona i ai. E fai le pitolaau a le Ekalesia, fai le pitolaau a le atunuu, fai foi le pitolaau a le tatou Malo. O le taeao la lenei, o le taeao o le faalauiloaina o le taiala o le lumanai manuia o Samoa, o lea ua tapena e le tatou Malo mo le isi 5 tausaga. O lenei taiala ua faailoa manino ai fuafuaga e ave i ai le faamuamua mo le atinaeina o Samoa. O se tapenaga sa aofia uma ai le faatalatalanoaga i faiga paaga uma a le Malo, sui o nuu ma alaalafaga, vaega tumaoti, faalapotopotoga eseese, tainane a tatou paaga mai fafo mo le atinaeina o Samoa. O lo o atagia i lenei taiala le tatou galuega e tatau ona fai faatasi, aua luitau o lo o feagai pea ma Samoa e ala i le atinaeina o le tatou atunuu. O le tulimataiga o le faataua o le galulue faatasi, aemaise le faiga paaga e tulai ai aga tausili, aemaise le faataua o le upu o aiga Samoa, aemaise ai lenei vaitau o le le mautonu o le lalolagi, i le ofi mai o ituaiga faafitauli ogaoga eseese, taua ma fevaevaeaiga, le femalamalamaai, fualaau faasaina, tulaga o le siitia o le tau o le soifuaga. Peitai, e taua tele ai lo tatou tutū faatasi i sootaga faaleaiga ina ia maua le faavae mautu o le aiga e faatonutonu folau ai le savaliga manuia mo Samoa nei mo le lumanai. O lea, o lenei taiala fou o le a faatinoina ai e ala i le mataupu lenei. Faamausaliina o atinaeina o nuu ma alaalafaga. Faamausaliina o le atinaeina o nuu ma alaalafaga. Faatautaia o atinae mautu ma uunaia pulega lelei. Faatautaia o atinae mautu ma uunaia pulega lelei. O avanoa tutusa ma le galuega faifaatasi faapaaga i le tafatolu ua uma ona ou taua, ina ia ausia ai le vaaiga taulai atoatoa mo si o tatou atunuu. O se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu e mafai ona ausia se tulaga mausali, saogalemu ma manuia mo tagatanuu uma. Ou te toe fai atu, o se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu e mafai ona ausia tulaga mausali, saogalemu ma manuia i ona tagatanuu uma. E 5 taiala autu ua vaevaeina ai lenei taiala mo le lumanai manuia o Samoa. Taiala autu muamua: Atinaega o le soifuaga lautele, e aofia ai le faanaunautaiga a le Malo e siitia le soifua maloloina, aoaoina o le aganuu ma le manuia lautele o tagata uma, aua o le alafua sili o le atinaeina manuia so o se atunuu, e le gata i le gafataulimaina o le tamaoaiga, a ia tulaga lelei le soifuaga o tagatanuu uma. Autu lona lua, tamaoaiga gafataulimaina. O lo o faataua i so o se tamaoaiga mausali e ala i le faatupulaia o atinae eseese. Talu ai ona o le tulaga maaleale o Samoa i aafiaga o atunuu mai fafo, o lea e taua ai le faamautu ma le faamalosia o vaega tumaoti, pisinisi ma atinaega a tatou lava i Samoa nei, ma ia mautinoa le faasafua lea o le manuia i tagatanuu uma o Samoa. O le a faaagavaaina foi nuu ma afioaga mo le faatauteia o nei atinae gafataulimaina uma. Taiala lona tolu, faatuatuaina o pulega lelei, faamamaluina Tulafono mo le saogalemu. O poutu nei mo se Samoa mauaa, ua avea ai le faamuamua a le tatou Malo i le atinaeina o se Samoa saogalemu, e pulea lelei ma ia amanaia tagata uma. O le a faalauteleina atili sootaga faava-o-Malo e fesoasoani mai ai i tulaga uma tau le puipuiga o Samoa. O le faamoemoe ia faataua, tausisia Faalapotopotoga eseese i aga tausili, ia malupuipuia ai nuu ma afioaga ma alaalafaga, ina ia maua e tagatanuu uma o Samoa avanoa tutusa i auaunaga tau Tulafono ma filifiliga saoloto. Taiala lona fa, o se siosiomaga malupuipuia i aafiaga o le tau. E le o toe na ma se laina le tulaga maaleale ua aafia ai suiga o le tau ma aafiaga e aafia ai lo tatou soifua maloloina ma le soifua manuia o tatou tagata. O lea ua ave ai le faataua i tulaga moomia mo le puipuia o le siosiomaga, o le toe faaleleia o tatou punaoa faalenatura, faapea foi le faamalosia o pulega i nuu ma alaalafaga mo faalavelave tutupu faafuasei. O le a uunaia foi aoaoga faamalosiaga faafouina. O nei taumafaiga uma e faamoemoe mo le siitia o le gafataulimaina e Samoa ona tali atu i suiga ogaoga o le tau, ma mautinoa ai le tapena o nuu ma alaalafaga mo nei faalavelave tutupu faafuasei. Autu lona lima, lelei le faatulagaga o galuega tetele ma gafataulimaina. O lo o atagia le faanaunautaiga ina ia tausisia aseta a le tatou Malo. Aseta a le tatou Malo. Ia aua ne i toe i ai le mea lea e tupu i aso ia, se o mea a le Malo, mea faitele, a gau lava gau, a malepe lava malepe. Paia o le tatou valaaulia i lenei aso, o le tatou Malo, o a outou meatotino, o mea tatou te puipui faatasi uma i ai. Ia le gata na o le Malo, a ia puipui foi le pule mamalu a alii ma faipule, tainane foi le Ekalesia, ina ia mausali ma lelei le faatinoina o atinae tetele i totonu o le tatou atunuu, aemaise le uunaia o le faaaogaina o metotia faatekonolosi ma atinae mo le siitia o auaunaga lautele, ina ia lelei atoatoa ma maua pea suavai, eletise, fesootaiga faatekonolosi e tatou uma. Ua faataua foi i totonu o lenei faavasega o vaega muamua e 12 i lalo o le Taiala Autu e 5 e pei ona tolaulauina vaega laulautetele na e lua o le tali atu i suiga o le tau ma avanoa tutusa mo tagata uma. O lenei vaega faamuamua ua taunuu ai fuafuaga ua faataoto ina ia mafai ona tatou tali atu i luitau o lo o feagai pea ma si o tatou atunuu. Ua faamauina foi faailoilo ma faatapulaa ua matauina le faailoga mo lenei taiala ma ia limataitaiina ai i ona iloiloga. O lenei faatulagaga e faamalosia pea i le ogatusa ma faiga faavae ma galuega faatino a Vaega Tumaoti o le Tamaoaiga ma le faavaa mo le faataitaiga o fuafuaga lelei a le tatou Malo. E mautinoa ai nei vaega e avea ai ma faamuamua, ia le na ona tatou miti ma fuafua, a ia i ai le tulaga ia faataunuu. Ua tapena lelei ma faamanino fesootaiga i luitau o lo o i ai le faanaunautaiga e foia uma mo le tatou atunuu. O lea o le a faaauau ai lenei taiala fou i galuega lelei ina ia tusa ai ma le ausia o le faatinoga o taiala muamua, a ua i ai foi le faasinoala mo le fonauga i luma. O le ausia o le taunuuga uma o lenei taiala, o le a fai ma sao o Samoa i maliega faaitulagi ma va faava-o-Malo e aofia ai fuafuaga mo itulagi o le Pasefika 2050, o le Sini o Atinae Gafataulimaina SDG mo le Vasa Pasefika ma le lalolagi atoa. Le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga i lenei aso, e le o toe po malae. Ua uma ona folasia i le Palemene le tatou Tala o le Tupe mo le isi a tatou tausaga faaletupe 2026/2027. O lea ua faailo ai nisi o faamaite a le tatou Malo mo le tausaga faaletupe fou lenei o le a tatou alo atu i ai. E amata ai ona faatino le taiala lona lua lenei ina ausia mo taunuuga moomia. E le o toe na ma se laina o le Maota foi lenei sa tatou feiloai ai, a o fola le alafua a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le a le mea e fai pe a aumai le faatuatuaga a Samoa? Paia ma le mamalu o le tatou auvalaaulia i lenei aso, fuafuaga nei na tatou faasoa ma talanoa ai, o lea ua amata ona faatulaga e le tatou Faigamalo i totonu o le 5 tausaga o lumanai. Ua lalago uma i ai le aufaigaluega a le Malo, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma tagata faigaluega uma a le Malo, aua o le faiga faavae lea a le Malo filifilia mo le isi 5 tausaga. Ae tau lava ina ou faamaoti fuafuaga ua mafai ona faatupe i totonu o le tatou Tala o le Tupe lenei 2026/2027. Muamua, amataina le polokalame fesoasoani mo fanau laiti i pepe faatoa fananau mai, tausi seia aulia le 3 tausaga. Lea na i ai le tatou fuafuaga e fanau mai loa le pepe fou, maua le $200 e amata ai. O lea e tai $100 i le masina seia aulia lona 3 tausaga, ma agai atu loa i aoga amata ma alu atu ai lava le primary, secondary, kolisi, university, faigaluega, seia oo lava ina valaau le Atua i ai. Mai le toala faata, ai le toala fanau i le tuugamau. 2, o le a toe faaauau a tatou polokalame o lo o uluai seleselega. E le mafai ona tatou iloa le tulaga o i ai le atunuu tau taumafa pe afai tatou te le galulue i fua o faaeleeleaga. Ua faafagogo tagiao lau pesepese pea i le atunuu, fafaga au moa, fagau puaa, fagau povi, paia lava au mea aano. Aisea? E le mafai ona tatou faatuatua pea i oloa mai fafo. E le mafai ona tatou faatuatua e misa atunuu tetele ae aafia tatou. O lea e tatau ona tua tatou mo tatou lava. O le timai lena ua toe amataina le polokalame lenei, 51 itumalo o le atunuu, 51 uluai seleselega e tatau ona fai uma i le tatou Tala o le Tupe o lumanai. 3. Ua faatumauina vaegatupe o atinae o taaloga ina ia uunaia alagaoa ma le fiafia o tagata. Lea ua outou vaai e le i mamao tele atu na tatou talimalo i siisiga mea mamafa, fusuaga, o lea faatoa toe foi mai mea na i le tatou atunuu. Aisea? Ua lava tupe e ave i faalapotopotoga tau taaloga. Faatoa maua ni tatou pine auro se tele nei i siisiga mea mamafa. Faatoa toe maua ni tatou pine auro mai fusuaga. Toe o le tatou lakapi lea e tau togafiti atu. Ma isi taaloga uma o le atunuu, o taaloga ia e lelei ai le tatou atunuu e ala i tama fanau o lo o i ai le taleni faapitoa. Faatuina faapitoa ai le Matagaluega o Taaloga ina ia gafataulimaina uma so o se taaloga e atinae ai le atunuu e ala i tama fanau. Lona fa, ua siitia le penisione a tagata matutua. Sa tatou amata mai le 150, siitia le 300 mo i latou e 65 tausaga, a lea ua siitia le $500 latou e 70 tausaga. Faapea foi ma le faamanuiaga mo i latou o i ai manaoga tumau. 5. Siitia vaegatupe e tuuina atu ia i latou e fausia ai maota e le o gafataulimaina maota lelei e alaala ma papaaao ai e lima vaivai. O lo o fai ai le faigapaaga a le tatou Malo ma le Ekalesia Aso Fitu i Lalovaea. Gafataulimaina ai se tupe $2 miliona e faavasega ai lea foi polokalame ina ia laasia le atunuu atoa. 6. Ua siitia le vaegatupe mo polokalame faasikolasipi a le Malo, ova atu ma le $12 miliona. Ia maua le avanoa o tamaiti uma e le gata i tamaiti papasi mai Iunivesite a le Malo, a o latou foi e agai e maua le lumanai manuia mo a latou lava sailiiliga. Siitia ai mai le 7 i le $6 miliona sa i ai, agai i le $12 miliona ona ua mautinoa a popoto ma aoaoina lelei a tatou fanau sikolasipi, o le fua vaaia lena tua i ai le atunuu mo le lumanai. 7. Siitia fesoasoani tau tupe e māmā aiaiga o pisinisi ua uma ona faatulaga. Sa tatou amata le Tala o le Tupe lea na uma nei, $10 miliona mo le Development Bank. Tala o le Tupe lea o le a alu, $20 miliona. $5 miliona mo le Faalapotopotoga o Pisinisi Laiti tainane foi le Faalapotopotoga Tau Fale, ina ia maua le avanoa mo i latou uma e manaomia le fesoasoani aua le atinaeina o maota ma laoa. Siitia foi le fesoasoani a le tatou Malo, Faalapotopotoga Tumaoti e amanaia ai lo latou sao taua i alaalafaga uma. 9. Siitia vaegatupe mo le faalauteleina o fesoasoani e agavaa ai tagatanuu mo le faalauiloa i faamasinoga, aemaise foi vaegatupe e faamalosia ai le Fale Faamasino, le apitaga o lo o tapena nei mo le faaleleia o le tatou Fale Faamasino. Amata le masina nei ona fausia le Fale Faamasino fou, tua i ai le motu tele i Salafai, tau na uma ifo i le isi 2 tausaga ua tatala aloaia le Fale Faamasino mo Savaii. A o lo o faasolo galuega faaleleia mo le Fale Faamasino tele i Apia. 10, ua siitia le tatou vaegatupe i polokalame atinae o le Malo, pei ona tatou amata mai ai le poloketi miliona, o lea e pasia loa le tatou Tala o le Tupe ia Iulai, ia ona siitia loa lea o le tatou faasinomaga mai le miliona i le $2 miliona tala. O lo o manino le taiala fou lenei mo le lumanai manuia o Samoa. O o le atinaeina o le tatou atunuu e pei ona ou fai atu muamua, o le paia ma le mamalu o le tatou valaaulia, e le o se matafaioi na o le Malo. Na o le galuega faifaatasi a le Malo, nuu ma afioaga, Vaega Tumaoti ma Pisinisi ma tagatanuu uma o Samoa, tainane le Ekalesia. O le ausia ma le faataunuuina o vaega uma o lenei taiala, o le faamoemoe o le tatou galulue feoeoea'i e atinae se Samoa mausali e saogalemu ma ia maua e tagata uma le soifua manuia. Avea lenei avanoa e faaleoina ai le agaga faafetai i le tatou mafutaga i lenei aso. Faamalo atu ai i le paia ma le mamalu maualuga o tatou uma ua tatou aofaga potopoto. Momoli atu ai le faafetai tele ona o lo outou afifio mai ma tala mai aao aua le tatou faamoemoe. Upu faaiu, o ananafi na fau ai le aso, o le aso e fau ai taeao. 64 tausaga talu le galuega o tatou matua na fai. Ina ne i galo, ina ne i galo. O le fesili mo tatou uma i le augatupulaga lenei, o le a lau mea e fai mo lau fanau lea e mulimuli mai? O le a lau mea e fai mo Samoa lea e mulimuli mai? O le tuualalo lena a le tatou Malo. Tasi le loto, tasi le fatu, tasi le talitonuga, Samoa ua tasi mo se amataga fou. Ua lava taimi na tatou fefulituaai ai i upu ma tala, o lea lava e tau fofo. O ananafi e le tatau ona toe manatua. Faasaga sao lau alofo ma le faamoemoe, tatou galuega e fai faatasi mo le atunuu ina ia manuia Samoa. O upu nei o tatou matua na fai ina ua saili malo. O le Malo o Samoa mo Samoa. O le Malo i Samoa. O le Malo mo Samoa, mo Samoa. Ia teufatu i o tatou loto le mavaega tuoti lena ma le mavaega lena a tatou matua, ina ia o tatou galulue punouai aua se manuia o Samoa nei ma a taeao. Maua le tofa i lau Afioga i le Taitai o le Sauniga, aua ne i soloa le fue pe gausia tootoo o le paia o Samoa. Maua se malosi i Taitai o le Malo e tautua ai le atunuu. Soifua ma ia manuia. Me le toe faamamafa i lau patipati, afai le patipati. Ia, faafetai tele mo le saunoaga autu o lenei aso i lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, mamalu o lenei Maota, ia aemaise foi Samoa o lo o tapuai mai i maota ma laoa ma so o se tafa o lenei lalolagi, ia e tauala atu i tatou faasalalauga i luga o upega tafailagi, ia i le saunoaga matagofie ma le saunoaga auiliili ia e tusa o lenei aso. O le tatalo a le Afioga i le Minisita o Tupe, Minisita Lagolago ma le Matagaluega o Tupe, ia i latou tapenaga o lenei aso ma ia faafulu mai le lagi le tofa, lau Afioga i le Taitai o le Malo, faaalia ia vavega ma miti aua le taitaiga o le atunuu, soifua laulelei i le tino, ia o le mafaufau ae sili le agaga, o le filitui ma le filitaa o le galuega faataitai, ia agalelei le Atua ia apelepelea i ona ao alofa. Lea ua tatou oo mai le isi vaega taua o le tatou polokalama, a silasila i ai i le pepa, ia, tapenaga ia a Samoa i aso la fai mai sa tuu taliga, ia ma tuugutu le tulaga o le nonofo ai a Samoa ma lona aoaoina. Peitai ua aluai aluai taaviliga o le lalolagi, ia lea ua i ai ma le mea faaopoopo lea la outou silasila i ai, ia ua amata ona faaali foi ata, ia e faafaigofie ai ona outou silafia ma tatou malamalama tulaga o lo o taui ai tapenaga a le tatou Malo, ia e faafaigofie ai foi ona maua lo outou finagalo. Ua le gata i pepa, ua le gata i la outou faafofoga i saunoaga, Ia, a lea foi ua tapena sina ata faaali lea, ia, mo le silafia e lo outou mamalu, ia ona faaauau atu lea o nai vaega o totoe o le tatou polokalama. Manuia lau maimoaga, a i ai se mea e te fia malamalama ai i le ata, fesili ane i ou autafa, ia, pe i ai foi se tamaitai e te silafia lona suafa na e alu atu i luga i ina, ia fesili mai ia te au. Ma le faaaloalo. O Samoa ma ona tagatanuu. E mauaa le faavae i le faatuatua, e fusia i le alofa faale-aiga ma e taula i le aganuu. O lo tatou faasinomaga lena. O le taiala mo le 5 tausaga ua mavae, sa limataitaia ai le tatou savaliga a o uia ai i faamai, o luitau i le tamaoaiga ma isi luitau e le i mafaufauina. Ae peitai, sa tatou galulue faatasi ma tausisi i le sailia o se manuia mo Samoa. O le taiala mo le lumanai manuia o Samoa 2026-2027 i le 2030-2031, o le a faatonufolau ai le agai i luma o si o tatou atunuu. 5 tausaga, 5 taiala autu, tasi le faamoemoe. O le taiala autu muamua, o le atinaega o le soifuaga lautele. E ave ai le faamuamua i le maua e tagatanuu uma o le soifua maloloina, o aoaoga lelei, ma vaega uma e moomia mo le soifua manuia. O le vaega faamuamua tasi, o lo o faataua ai le oo i nuu ma alaalafaga uma o auaunaga faasoifua maloloina lelei ma le siitia o le soifua maloloina o tagata uma. O le vaega faamuamua lua, e faataua ai le aotauina o fanau a le atunuu ma le maua e tagata uma o avanoa tutusa i aoaoga talafeagai, atoa ai ma le faatauaina o le teumaluina o tu ma aga, ina ia faaolaola ai pea le tatou aganuu faa-Samoa mo auga tupulaga fai mai. O le taiala autu lona lua, o se tamaoaiga e gafataulimaina, o lo o atagia ai le naunautaiga ina ia oooo le manuia i tagata uma o Samoa. O le vaega faamuamua tolu, e patino lea i le faamautuina o le tulaga o le tamaoaiga ma le malupuipuia o le tulaga tau tupe mo fefaatauaiga ma aitalafu. O le vaega faamuamua fa, o le faaagavaaina o nuu ma alaalafaga mo le faatautaia o atinae, ina ia siitia le tamaoaiga mo aiga uma ma siitia le puipuiga ma fesoasoani mo i latou e maaleale le tulaga o le soifuaga. O le vaega faamuamua lima, o le faatupulaia o atinae eseese ma le vaega maoti o pisinisi e aofia ai le atinaega lautele o pisinisi ma le siitia o avanoa faigaluega a o tatou tagata, faapea oloa ma auaunaga e auina atu i fafo. O le naunautaiga, ia atinae pea faatoaga, faigafaiva, tagata tafafao maimoa mai, ma isi pisinisi tumaoti ina ia faatupulaia ai le tamaoaiga o aiga, nuu ma alaalafaga. O le taiala autu lona tolu, o pulega faatuatuaina, faamamaluina o Tulafono ma le saogalemu. O nei taumafaiga e mautinoa ai le mautu o fuafuaga atoa ai ma vaega eseese o lo o faatinoina ma mataituina nei fuafuaga. O le faataua o auaunaga a le Malo e lelei atoatoa, o nuu ma alaalafaga e saogalemu ma tuaoi ma faamatalaga e malupuipuia. O le vaega faamuamua ono e faataua ai le mau o avanoa tutusa mo tagata uma e ala i puipuiga malu mo le saogalemu o nuu ma alaalafaga faapea avanoa tutusa i fesoasoani tau tulafono ma filifiliga saoloto. O le vaega faamuamua fitu, o le atinaega lea o tomai ma agavaa o tagata faigaluega uma ina ia lelei atoatoa le faatinoga o auaunaga a le Malo. O le vaega faamuamua valu, e patino lea i sootaga faava-o-Malo ma tulaga tau puipuiga, E aofia ai le mataituina lelei o vaega uma e faaulufale mai i si o tatou atunuu ma puipuiga faatekonolosi, faapea taumafaiga e siitia ai faiga paaga faava-o-Malo ma le tulaga o Samoa i le lalolagi. O le taiala autu lona fa, o se siosiomaga e malupuipuia mai aafiaga o suiga o le tau. E faatauaina ai le puipuia o atumotu nei o lo o tatou aumau ai, auā o lo tatou faasinomaga lenei. O le vaega faamuamua iva, o se siosiomaga malupuipuia mai aafiaga o le tau. Auā e tulaga maaleale Samoa i suiga o le tau. O le a siitia le puipuiga o a tatou punaoa faalenatura ma le tapena lelei o nuu ma alaalafaga e tali atu i faalavelave faafuasei. O le vaega faamuamua 10, o lo o faatauaina ai le uunaia o malosiaga faafouina e ala i le siitia o atinae e mautinoa ai le paleni o le faaaogaina o malosiaga eseese. O le taiala autu lona lima, ua ave ai le faamuamua i le faatulagaina lelei o galuega tetele ma le gafataulimaina o atinae a le Malo, auā o fesootaiga ma femalagaaiga e tatau ona mauagofie e tagata uma. O le vaega faamuamua 11, o le tausia lelei o aseta tetele a le Malo. O le faamoemoe, ia faaleleia auala e femalagaai ai le atunuu ma ia mausali auaunaga lautele tau suāvai, eletise ma le initaneti. O le vaega faamuamua 12, o lo o faataua ai le atinae o metotia ma suiga fou faatekonolosi, ina ia maua e tagata uma fesootaiga faaneionapo e aofia ai le siitia o atinae faatekonolosi ma lona faaaogaina. O nei atinae, o le faavae lea o le a ausia ai le soifua manuia o tagatanuu uma. O le taiala lenei mo le lumanai manuia o Samoa, e le o se matafaioi na o le Malo. O se galuega fai faatasi a le Malo, o nuu ma alaalafaga, o le vaega tumaoti ma pisinisi ma tagatanuu uma o Samoa. Taunuuga o nei fuafuaga, e faamoemoe ina ia manuia ai le faifaatoaga o lo o faatau ana meamata, o le tinā o lo o tausailia auaunaga faasoifua maloloina ma tupulaga talavou o lo o naunau mo se lumanai manuia. O lenei taiala, o le tautinoga ua faia mo le manuia o Samoa atoa. O le sini autū e faapea, ia faamausali le atinaega o nuu ma alaalafaga, faatautaia atinae mautū ma uunaia pulega lelei, o avanoa tutusa ma le galulue faatasi faapaaga. Ma o le vaaiga taulai e faapea, o se Samoa e mauaa lona faavae i le Atua ma lana aganuu. E mafai ona ausia se tulaga mausali, saogalemu ma manuia mo ona tagata. Samoa e, tatou galulue faatasi mo le atinae manuia o si o tatou atunuu. Nei ma a taeao. Lele i pea a maau lava i le vai. Samoa! Samoa! Mo Samoa! Samoa! Mo Samoa! Faafetai. Ia, ua isi ni suiga laitiiti o le polokalame lea o le a uma, aua ou te iloa tatou te taape loa e fai le taligasua, faigata loa ona pue se tatou ata. Ou te valaau atu i tatou mea pue ata ia i totonu o le malu nei, agai mai loa lea o le a faatulaga atu le puega o le tatou ata, ia ona fai atu lea o se tala faaiu. Ia, manaia foi lea agai mai loa ae fai atu le tala i le taimi lenei e uma atu lava ma tatou taape ai loa, tatou pueata faamolemole. Ma te agai mai ma ou lifi mai le taavale a le Afioga i le Minisita Lagolago ia Leatigaga nei. Toe vaai atu i le polokalame, o le taiala. O le aso lenei e faataua ai le gagana Samoa i Niu Sila ma Ausetalia. Le upu taiala, e lua upu na i ai, agai mai tatou ma le ala. Le tai e sau ai le upu taitai, o ai e tai? E tai oe, e tai au, e tai i fea? E tai i le ala. O le a le ala? O le ala i le manuia o Samoa. O le document lea, lea ua taoto ai finagalo o le tatou Malo ma outou uma sa fitaituga, ia e tata'i le ala mo le manuia o le atunuu. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o au nei o le ala, upu moni ma le ola. Ia, ata mai loa i luma i le pue le tatou ata. Oi, oso mai tonu faamolemole lava. Faatali faamolemole po o maua uma ma afioga i Minisita ia pito lea. Tali valaau faatalofa atu ia aua le faamoemoe le faalauiloaina mo le taiala i le lumanai manuia o Samoa. O le tatalo, ia agalelei le Atua, tuutuu mai le lagi le tofa lau susuga i le Taitai o le Sauniga, tofa lau Afioga i le Taitai o le Malo, Fofoga Fetalai ma lo outou Aiga Kapeneta, faapea foi le tatou Malo, ia maua le silafia ma le soifua laulelei o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia, o le aao i ai le tatou Malo i le faatinoga ma le tauavameaina o lenei taiala, maua foi le tofa paia ma le faautautaga, le upega lauga, tupu ma ee ma tamalii ma failauga, ia tainane le soo o le ulu a le fautua i le ituvai o tina, ia e faapea foi le malosi o le tatou atunuu o mafai ona tatou mafuta. Valaau atu ma le faaaloalo. Ia, ou te le i valaau atu i le susuga i le feagaiga e faaiu lenei ia ma faapaia a tatou taumafa, ia pei ona matou faailoa atu i le taimi ua fai foi le faiva o pule, ia o le faiva o faaaloalo. Tatou te le faatau ai lo, a o le tatou nonofo lea, ia le paia e o le tatou afioaga, na tou faaaloalo mai ala i le maavasii ua fai ma avaoso o le tatou Malo, ia lea ua saunia e le Afioga i le Taitai o le Malo ma le tatou Malo, $1,000 lea, tau ina talamasinei ai. Ia, valaau atu ma le faaaloalo i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, fai se tatalo, faaiu ai lenei faamoemoe, ia ma faapaia ai tatou taumafa a ta tuuama le fua ma taape le fili alii, malaga ma alii, aua ne i fiti se Atua o le ala ma le agaga e tumu le faaaloalo. Faafetai. O le a tatou faaiu i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo le Atua, o matou le oloa lava i le faaiuga o lenei faamoemoe. Auā ua olioli ma ua faamalieina o matou loto e tusa o lenei polokalame matagofie. Ua uma le galuega a le tagata, ua matou faamoemoe le Alii e i le galuega mana a lou Agaga Paia, te faalauteleina ma e faataunuuina mea uma i lou fesoasoani mai. Aualiitia lo latou faamoemoe i Matagaluega aemaise foi o le Malo, auā nisi o fuafuaga mo le manuia o Samoa. A matou sauni foi i le Alii e tali lou agalelei, taumafa ua laulauina, faasili so matou malosi mo au feau ma galuega, faapaia faatasi ma i matou o le a faaaogaina. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, o le alofa silisili ese o Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga le motusia ma lau afio Agaga Paia, ia i luga lea o Samoa, ia i luga o le lalolagi ma lau foafoaga aoao atoa, aemaise lenei mafutaga, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Faamoemoe lenei aso, hip hip! Se faamanuia mo le susuga i le Taitai o le Sauniga, hip hip! Faamanuia mo le Taitai o le Malo ma le Faigamalo ma tatou uma. Hip hip! Natural Samoa water, the taste of nature.